Сусӑрланнӑ ҫынсем те пурнӑҫпа савӑнса пыма, малтисен ретӗнче пулма пултараҫҫӗ. Ҫакна Анатолий Семенович Семенов яланах палӑртать. Хӑй вӑл 80-мӗш ҫулсенче ҫамрӑклах аварине лексе айӑпланнӑ, уксах юлнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче машина юсама панӑ специализированнӑй мастерскойӗнче мар, ӗҫре тутарнӑ. Вӗсем ӗнтӗ тӗрӗс мар тунӑ ӗнтӗ ҫав кунне, ремонтне тӗрӗс мар тунӑ. То есть рулевой колонка улӑштарнӑ хыҫҫӑн наконечниксене улӑштарнӑ шплинтовать туман. Ӑна вӑл эрне кун каҫхине туса панӑ та мана, эп шӑмат кун уже ҫемйипе уже лекрӗм аварине, ирхине, ӗҫе кайиччине. Вот ун чухне ҫавӑнтанпа сунсӑрланса юлнӑ. В 82 году 18 сентября. Нумай ҫул иртсен, виҫӗ ачи те ӳссе ҫитсен тепӗр хуйӑх пырса ҫапать ҫемьене. Ывӑлӗ йывӑр чирлесе вилет. Тепӗр ҫулталӑк ҫурӑран иккӗмӗш ывӑлӗ аваринче пуҫне хурать. Ҫапла вара Семеновсем чӑтса ирттерме май ҫук вӑхӑта аран-аран чӑтса пурнӑҫа ҫӗнӗрен юратма вӗренеҫҫӗ. Депресси мӗнле калас пурин те депресси. Сунсӑрланнӑ ҫынсем те, сывӑ ҫынсем те пенсине кайсан депресси пулать. Эпӗ нумайӑшӗнпе калаҫса курнӑ. Пурте калаҫҫӗ, даже совет тӑваҫҫӗ, сан ку пӗр виҫ-тӑват ҫула пырать теҫҫӗ. Чӑнахах ҫавӑн пекех. Кирлӗ общение йывӑр вӑхӑтра яланах юнашар пултӑр. Арӑмӗ, юлташӗ ҫавӑн пек кирлӗ яланах. Ӗҫ, ӗҫ пулӑшать. Ачисене пытарсан уже вӑл ухмаха тухас мар тесе пуҫларӗ гипспала ӗҫлеме. Ҫӗрӗн-кун. Ҫӗрӗн-кунӗн пуҫларӗ, чтобы все здание в свободное время ан пултӑр тесе. Ага, чтобы шутлама ан пултӑр ачисем ҫинчен. Тем пек. Йывӑр, конечно. Яланах мӗн калас ӗнтӗ, юлташсене, тӑвансене сире те каласшӑн ӗнтӗ, вӑл яланах вӑл пурнӑҫ вӑл пӗрле юнашар ҫын юлташ кирлӗ яланах. Плечо друга кирлӗ яланах. Ман юлташсем нумай, вӗсем мана пулӑшаҫҫӗ. Нумайӑшӗ манса каймарӗҫ мана. Пенсие кайнӑ хыҫҫӑн хальхи кун, халь паян кун та пулӑшса пыраҫҫӗ. Семеновсен юлташӗсем питӗ нумай. Йывӑр вӑхӑтра та, савӑннӑ чухне те пӗрле. Ҫапах та чи ҫывӑххи вӑл юратнӑ мӑшӑр Зоя Аркадьевна, тет Анатолий Семенович. Унпа юнашар ӗҫ те аван пырать, вӑхӑт шуни те сисӗнмест. Анатолий Семеновичпа Зоя Аркадьевнӑн хуҫалӑхӗ тӗлӗнмелле пысӑк. Пырса кӗрсен юмах тӗнчине лекнӗн туйӑнчӗ. Гипсран ӑсталанӑ кӗлеткесем чӗрӗ евӗр хӑнасене кӗтсе илеҫҫӗ. Хурсем ҫын ачине сыхлаҫҫӗ кунта. Арӑслансем чикӗре тӑраҫҫӗ. Хӗрсем лапама хитрелетеҫҫӗ. Алӑсти ҫак илеме хӑех тӑвать. Эп ӗнтӗ ӗлӗкех ӳкерме юратнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухне заняти вӑхӑтӗнче ӳкерсе лараттӑмччӗ, учитель уншӑн вӑрҫатчӗҫ мана. Кайран ман ӗмӗт пулнӑ художество училищӑна кӗме. Художество училищӑна вӗренме кӗме пуҫланӑ та масляный краскӑпа ӗҫлеме пӗлмен пирки атте-аннесем ӗнтӗ мӗнле калас ӗнтӗ илме пултарайман укҫа ӗнтӗ. Эп вара вӑл экзамена сдавать тӑваймарӑм. Чухне 68 году кӗре пуҫланӑ. Вара кӗреймерӗм ӗнтӗ. Ну, шухӑшра пулнӑ, пенсире тухсан ҫавӑн пек ҫак ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртес тесе шутланӑччӗ. Ывӑлсем, ман ывӑлсем икӗ ывӑл вилнӗ хыҫҫӑн ҫак тунсӑхланӑ вӑхӑтра ҫак ӗҫпе ӗҫлеме пуҫларӑм. Ирхине, каҫхине ыйӑх килмест, ирех тӑрап та ҫавӑнта тухса ларса ҫӗрӗпе ҫвет ҫутса ҫакӑнта ӗҫлесе ҫав пек ӗҫлеме пуҫласа карӑм та кайран юлташсемпе паллашса карӑм, интернетре тупрӑм нумай сюжетсем. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫавӑн пек ӗҫлеме пуҫларӑм. Хама та килӗшсе карӗ, вӑхӑт иртмест, сисӗнмест. Унсӑр пуҫне Анатолий Семенович чӗрчунсене питӗ юратать. Сайра чухне килте пӑрчӑкансем тытаҫҫӗ. Кунта вара вӗсем 30 ытла. Ҫак перепела ҫӑмартисем питӗ усӑллӑ ҫынсене пурне те, арҫынсене, хӗрарӑмсене те усӑллӑ теҫҫӗ. Рак клеткисене пӗтерет вӑл, холестерин та ҫуккӑ. Нумай даже сунсӑрланнӑ ҫынсене те пулӑшать. Ҫак вӗсене операци тунӑ хыҫҫӑн мӗн тӑвать ӗнтӗ? Иммунитет мӗн тӑвать? Ӳстерет тата. Тепӗр юмах лапамӗ. Ӑсталанӑ пӗвере тимӗр шапа пулӑсем пурӑнаҫҫӗ. Ку черепахӑна ма юлташсем подарить турӗҫ. Вӑл арҫын ача, ӑна Ваня тесе патӑмӑр. Кӑна яланах ман Сема ман внукумпа вылять, апатне парать. Вӑл ҫиет только симӗссем ҫам пек, купӑста ҫиет. Хӑяр паратпӑр ӑна, пулӑ тытса паратпӑр пӗчӗкрех пулӑсене. Ӑна вара ҫак шывра тытса кӗркуннеччен кайран хӗлле ӗнтӗ хӗл пӳрте киле илсе кӗретпӗр. Аквариум пур, хатӗрленӗ. Кил хуҫи сайра хутра тӗл пулакан япаласене, чулсене пуҫтарса пырать. Альпа сӑрт тӑвӗ тесе ят панӑ пирӗн сюжет геройӗ ҫак илемлӗх вырӑнне. Канса лармалли чуччу, ҫӑмӑл хуралтӑ пӗтӗмпех ку вӑл ал ӗҫӗ. Малалла вара пахча ҫимӗҫӗсен патшалӑхӗ. Семеновсем мӗн кӑна ӳстермеҫҫӗ кунта. 25 ытла сорт иҫӗм ҫырли, арбуз, дыня, киви, тӗрлӗ тӗслӗ йывӑҫсемпе ҫырласем. Ку Восторг ятлӑ виноград. Симӗс тӗслӗ виноград ӗнтӗ. Вот куратӑр ӗнтӗ, мӗнле хитре вӗсем, илемлӗ, тути те вӗсен лайӑх. Паянхи куна уже пиҫсе пыраҫҫӗ вӗсем. Тути тути кӗрсе пырать уже. Ҫавӑн пек эпир кунта анчах мар, кӑҫал та пахчара та лартнӑ пӗр ҫавӑн пек нумай виноградсем. Нумай ҫул, нумай районсемпе ҫыхӑнса илеп ҫавӑн пек садоводсемпе заниматься пӗр-пӗр. Цивильск районтан Висикассинчен ман Кузьмин Александр Вениаминович пур. Унпа ҫыхӑннӑ тӑратпӑр. Сителти Михаил Ивановичпа ҫыхӑннӑ тӑратпӑр. Вӑл мана пулӑшса парать, хӑйӗн опычӗпе паллаштарать мана. Ҫавӑн пекех вӗлле хурсемпе те унпа заниматься тӑватпӑр, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Ҫавӑн пек арӑм та, ывӑлсем, внуксем мана пулӑшаҫҫӗ. Кунта виҫӗ тем пысӑкӑш теплица. Кам ҫавӑнпа интересовать теплицӑсемпе виноград лартма теплицӑра мӗншӗн пӗкӗрнӗ? Ҫакӑнта вӑл 50 сантиметр анчах ҫак стенаран 50 сантиметр йышӑнать. Хӑпарса каҫ ҫак стена тӑрӑх та вара ытти япаласене ним те кансӗрлемест, нумай вырӑн йышӑнмасть. Зато уверенный урожай илме пулать вӑл. Кашни ҫул ҫак урожай, то есть виноград ҫакӑнта пиҫсе ҫитет вӑл. Ытти ҫӗрте лартма пулать помидор, хӑяр лартма пулать варринче. Икӗ енчен виноград лартма пулать, абрикос лартма пулать, персик лартма пулать. Вӗсем пурте ҫак стена тӑрӑх кайса нумай вырӑн йышӑнмаҫҫӗ. Паллах, вӑрттӑнлӑхӗ кашни ӗҫрех пур. Кил хуҫи майӗсене ытти пултаруллӑ ҫынсенчен вӗренсе килнӗ. Хӑшӗ-пӗрисене вӑл аса илес терӗ. Петрова Альбина пулӑшать, Немов Александр Михайлович пулӑшать, Канашстрой директорӗ. Алик Шулаев пулӑшать, Евлампьев пулӑшать. Вот, пурне те каласа пӗтереймест, каҫарччӑр, если кама каламасан пулсан. Цивиль колхоз Вениамин Михайлович пулӑшать. Николай Степанович. Николай Степанович пулӑшать Андреев. Николай Иванович вот сиделти садовод тоже будет. Нумайӑшӗ пулӑшать. Зоя Аркадьевнӑн чи юратнӑ ӗҫӗ вӑл розӑсене ҫитӗнтересси. Хальлӗхе пахчара 15 тӗрлӗ сорт. Хам тӑвап килте оставляю. Аликона кайса илетпӗр. Хӑш-пӗр чечексене я Михаил Иванович пулӑшать. Цивильскинче дядь Саша пур. Кузьмин Александр. Кузьмин Александр тоже садовод. Тоже. Унта кайса илетпӗр тепӗр чухне хамӑрӑн ҫуккисене. Анатолий Семенович ял хуҫалӑх академине пӗтернӗ. Пурнӑҫӗ тӑршшӗпех ертӳҫӗ пулса тӑрӑшнӑ. Ҫапах та нихӑҫан та ӗҫрен пӑрӑнман. Мӗн тума пултарнине тытнӑ та тунӑ. Килте те ҫавӑн пекех. Ӗҫсӗр пурнӑҫ ҫук. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫапах та вӗренмелли тупӑнсах пырать. Кунта вӑрман улми ӳснӗ. Тутлӑрах пултӑр тесе вун-вун сортпа улмуҫҫине авлантарнӑ вӑл. Талантлӑ та пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ Паланкасси ялӗнче. Семеновсен плансем татах та ӳссе пыраҫҫӗ. Каласа хӑвармалла, хуҫалӑха ертсе пыма вӗсене ывӑлӗн арӑмӗ тата тӑватӑ мӑнукӗ пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Иккӗмӗш ывӑлӗн мӑшӑрӗпе икӗ ачи те килсех тӑраҫҫӗ. Чун йӑпатмӑшӗ хӗрӗ пур. Вӑл та хӑйӗн ҫемйипе тата тӑватӑ пепкипе аякрах мар пурӑнать. Кашни кунах ашшӗпе амӑшне курма ҫӳрет. Ачисем пулӑшаҫҫӗ. Внуксем пулӑшаҫҫӗ, ачисем кин, кин. Пӗччен мар, пӗрле. Семеновсем виҫӗ ача ӳстернӗ, виҫҫӗшне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Халӗ хӗрачи кӑна юлнӑ. Телее вӗсен вунӑ мӑнук. Пурте питӗ лайӑх вӗренеҫҫӗ. Аслисем университетра тата техникумра ӑс пухаҫҫӗ. Анатолий Семенович сусӑрланнӑ ҫынсен обществин ертӳҫи. Нумаях пулмасть вӑл Мускава кайса вӗсен прависене хӳтӗлекен эксперт ятне илсе килнӗ. Сусӑрланнӑ пулсан та мӗн каласшӑн ӗнтӗ, нумай ӗҫсем туса пырап, арӑм пулӑшать, атьсем пулӑшаҫҫӗ. Сад енӗпе заниматься вот лепнина из гипса тӑватпӑр ӗнтӗ. Цветоводствопа заниматься тӑватпӑр. Ӗмӗтсем татах пур. Пчеловодствопа заниматься тӑватпӑр. Хуртсене куратӑн ӗнтӗ. Вот паян сӗтел ҫинче вӑл пыл, вӑл хамӑр, хамӑр туса илни пыл. Пыл хурчӗсем те ӗрчетме ӳркенмеҫҫӗ, юхан шыв хӗрне кайса пулӑ тытма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Ӗҫчен ҫын ӗҫлеме те, канма та пӗлет. Ӗҫлеме йывӑр мар вӑл. Каждый день понемножку, потихонечку пӑртак-пӑртак тусассӑн вӑл ним те мар. Эп хам ҫӗрпе ӗҫлеме юратап. Фруктысем, овощи ӳстерме мӗн тума. Пӗчӗк чухне, ача чухне агроном каясшӑнччӗ те. Унта мӗн тумарӑм та, вон медицинский училищӗна ӑна пӗтертӗм. Семеновсен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл мар, анчах та алла-аллӑн тытӑнсан, пӗрле пӗр майлӑ пулса, пӗр ҫулпа утсан, юратупа шанчӑк пулсан пӗтӗмпех ӑнать. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Паланкасси ялӗ.